Rozenn ha moneiz ha gwinienn. Rozenn, pelec'h emaout? Rozenn, deus amañ diouzhtu. Petra zo, mamm-gozh? Te da brenañ bleud amañ a vioù evit ober ur gwinienn. Ur gwinienn, mat e vo, mont a ran diouzhtu. Ha d'ar moneiz. Ret eo bezañ? Penn-stamm a zo. Setu dek, 20 ha 30 lur. Ha gant ar pezh a chomo e c'helli prenañ madigoù. Mont a ran da brenañ amann ha bleud a vioù evit mamm-gozh d'ober kouignoù. Bravañ tra zo war an douar eo kanañ ar c'hwitellat. Bravañ tra zo war an douar get hon la laget tra. Nann em eus un dra bennak da zebriñ. Soñjit ennon tudoù vat. Sell 'ta piv, Rozenn eo. Da belec'h emaout o vont ken dillo? Da brenañ amann ha bleud a vioù evit mamm-gozh d'ober kouignoù. Evit mamm-gozh d'ober kouignoù. Petra 'z eus war da zorn? Moneiz 30 lur. Deus amañ 'ta plac'hig vrav. Ta ta ta, me zo vont kuit. Deus amañ ne rin ket da zroug dit kamambre. Ta ta ta, me zo vont kuit. Paket out, ro ar moneiz din. Sur ne roin ket. Forzh penaos int kemeret ganin ha mont a ran bremañ betek an ostaleri. Kemeret va moneiz gant Fañch Aller, me vo sabatet gant mamm-gozh. Arabat dit leñvañ, Rozenn. Ni zo vont da sikour ac'hanout, galvet e vo an archer du, turlututu ha bag an dud diouzhtu. Amañ an archer du, alo piv zo penn all? Respontit buan, biskoazh kemend-all. Respontit buan, biskoazh kemend-all. Arabat ober biloù rak me an archer du, ar buanañ ha gwellañ a grogo en e groc'hen. Bravañ tra zo war an douar. Paket out da biv er moneiz? Din-me eo. Ta ta ta, n'eo ket gwir, gevier a lavarez. Din-me eo a lavaran dit. Un taol penn-bazh ha mat pell zo, un taol penn-bazh war penn Fañch Aller, un taol penn-bazh. Aïe aïe va fenn. Un taol penn-bazh ha mat pell zo, un taol penn-bazh war gein Fañch Aller, un taol penn-bazh. Aïe va c'hein. Un taol penn-bazh ha mat pell zo, un taol penn-bazh war erc'h Fañch Aller, un taol penn-bazh. Aïe va revr. Un taol penn-bazh ha mat pell zo, un taol penn-bazh war daouarn Fañch Aller, un taol penn-bazh. Aïe va daouarn. Dal kemer moneiz ar paourkaezh plac'hig a chom a-sav gant da benn-bazh. Aïe, me zo bloñset ha divloñset tout, mont a ran pelloc'h da derriñ va imor. Emichañs en deus komprenet ar paourkaezh Fañch Aller. Rozenn, deus amañ, setu da voneiz hag eo buan da brenañ bleud amann a vioù evit mamm-gozh d'ober kouignoù. Penaos eo ar an archer du? Ur pok a ran deoc'h. Ken bras eo va flijadur ha deuit bremaik da zebriñ kouignenn va mamm-gozh. Hag ez in a galon vat, plac'hig.